Cerca ya un semana desde principia el encuentro contra Abu Sayyaf alina barrio Bagindan, Municipalidad del Tipo-Tipo, Lamitan, Basilan. Este asigunya causa para tres mga cercanos barrio el evacua mga residentes por causa con el cambiahan tiroteo desde militar y Abu Sayyaf. Asigun con el Westmincom de más temprano. Este ya viene después que puede notar el presencia de 150 Abu Sayyaf na lugar. Junto pa kanila el dos mga Abu Sayyaf leader is Nilon Hapilon y Puruji Indama que tarde target el Abu Sayyaf. Epekto del giyera amo el suspende con el mga klase na eskwela. Base en información del vicealcalde del Tipo-Tipo, Tong Starul, plano del Abu Sayyaf el alagaumente hace subi al bandera del ISIS na mismo municipal hall del Tipo-Tipo y este el cosa ta previni al militar este tiempo. Nasulo también, ya alcanza el nueve mga Abu Sayyaf el confirmado muerto mientras manada di ila el herido. Después kanila larga artillery fires, el 8th Field Artillery Battalion y el 32nd Battalion del Philippine Army. Ya ataka también kanila el 45th Infantry Battalion, aliparte na buhanginan patikul Sulu. Naabiso del portavoz del Westmincom, uno soldado asigun el yamuri na insidente, mientras sa is kanila el herido este tiempo. Hindi también asigun ta descansa el di ila close air support desde Philippine Air Force. Doble-doble también el esfuerzo del Philippine Navy na bisyada na bien ancho mar para evita escapar el mga Abu Sayyaf na mencionado probinsya. Albert Luna, Dateline Zamboanga.